cih. Ina, hai leh, i Lai Siangtho simna a masa pen en lehang, Johan a lian 21 a neu 17na sungah, ka tuute na kem in ci-in ah Jesu in a sawl pen kua a le? Peter. Ei, Peter e le. Tua hi-in ah Peter kiangah ka tuute na kem in ci-in ah sawl hi. Tuute a kem dingah a sawl mipa nuntakna khatvei themcik lungngai khawm pak leng ut hang. Nungzui 12te hi taleh, amah tawh kikhawlkhawm ah a paikhawmte hi taleh, nungzui mi huahzah ta om mate. Tua nung a diakdiak in ah nungzui 12te, 12 bang a om zenzen hangin ah, tua 12te kiangah Jesu in ah ka tuute na kem in a ci hia? Ci lo. Kua kiangah ci? Peter kiang bek a ci ei ve. Halleluiah. Tuni-in ah hih tengah zong kikhawm tampi tak i om zenzen hangin ah, tua pawlpi kem nasep a sem ding pen Pasian in ah i vekpi in ah tua a sem dingin Topa in hong seh hi masa tuan lo a, ei Zomite paunak ah simbeng zong kimci ciat tangzang kiguang a cih mah bangin ah mate, eite sunga dingin ah Pasian in ah seh khat na nei mawk ahi ve. Amau zong nungzui 12 bang a om hangin ah, tuate sungah na 12 un tua ci-in ah ka tuute na kem un ci tuan lo a, tua 12 sung panin ah Peter tungah na ap mawk hi. Tua hi-in ah tua Peter nuntakna en leuleu leng e, buaih thuap bangzah sang ci a? A buaih ngah lam kigen lo ahi ve. Aina, pilna siamna degree a neih lam zong kigen lo hi. Tuni-in ah tua Pasian nasem ding, tuucing ding, tuukem dingin ah pilna degree-te kisam masa lo hi. Amen. Topa in hong telsiamsak ta hen. Topa in hong hopih ngiat ta hen. I pilna i degree-te maw Topa in kisamsa masa lo hi. Khatna, pilna siamnate kisam hi hel la, pilna siamna tawh, pilna siamna a neite bek in ah pawlpi kem ding cih khawng hong hi zenzen le nang le kei sangah a pil zaw mi nak tam? I laisak mah bangin mate, ka pil man hong tonpih hi lecin kei sang a pil zaw tampi tak om a cih mah bangin ah, i pil i siamnate Pasian hong kal hi zenzen le nang le kei tanlang nangawn a hong lote koi lakah tuucing ding cih peuhmah mate guai. Tua hi-in ah Jesu in ah Peter kiangah tuute na kem in ci. Amau nungzui teng khempeuh le Jesu a kithuahna en taktakin hi lehang, bang hangin ah Jesu in ah Peter tungah na sawl thei hiam cih leh, Peter pen a lungsim siangtho mi ahi ve. Amau a le zong mawh ing ei Topa a ci thei pah mi hi. Halleluiah. A khial le zong kei khial ing ei, a lungdam le zong lungdam ing ei ci-in ah lungsim siangtho mahmah in ah, lungsim siangtho a puakna hangin ah Jesu in zong amah tawh kikholh nuamsa mawk hi. Halleluiah. Tua hi-in ah tuni-in ah nang le kei, Jesu in nang le kei tawh kikholh nuam a sa hia? Khat veivei i nuntakna ngaihsun leng maw, i themcik i lutangna khawng mate, i omdan a nuam lo khawng tawh eite na paulap zongin ah biakinn nangawn i tun loh hun om thei hi. Nasep nei kei leng la Topa nasep hong pia in ci thu ngen kei. Nasep i ngah taktak ciangin la gim lua tawl luang ci biakinn nangawn tung zo lo. Tua peuhmah bel Pasian zong khat veivei a lungkak thei mawk vang. Hih nu hih pa nasep pia leng pen gim lua ing tawl lua ing ci biakinn zong tung zo lo ding. Mate. Tua hi-in ah, ahi zongin ah tua Peter nuntakna en in hi lehang, Peter in ah bang a cih laitakin ah Jesu nung hong zui hiam cih i et ciangin ah, amaute in nga beng uh hi ci ei na. Nga beng a buai cih taka buai. Lai Siangtho sungah a sungnu cih khawng a zong om lai ve mate. Sungnu nei lai, zi le ta nei lai, zi le ta vak nadinga nga beng a buai cih taka a buai kim laitakin ah Jesu in ka nung hong zui in ci a sap mipa hi ve. Buai lo lua, man lua kisa lupna tunga ngen mekmekte sam hi a ci hia? Ci lo ei ve. Zi le ta vak nading mah tawh buai cih taka buai a nga bengbengte mah Jesu in na deih hi ei. A buai mahmahte mah Jesu in na sam nuam ci ciat tua Topa khat vei khutbetna pia khawm dih ni. Halleluiah. Tuni-in tua na buaina Topa na muhna hi ngiat ta hen. Tua na buaina in Topa tawh na kinaina hi zaw ngiat ta hen. Kei buai lua ing e, gim lua ing, kikhawm zo dah ning cihte tawh pen kitongsia lilian ei ve tua pen. Ei cianga pen buai kisa, gim kisa. Tua teng tawh biakinn nangawn tung zo lo. Ahi hangin ah Peter in ah bang ci, amah a zi le ta vak nadinga nek le dawn a ding, sum le pai zonga a buai mahmah, bangzah taka a buai zenzen, a buai zenzen hangin ah Jesu in tua a cih ciangin ah amah in a ngente khian Jesu zui hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni nang zong na nasepna khat peuhpeuh nusia in ah i Topa nung nong zui zo diam? Tua banga ahi setset lungsim picinga pilvang taka mate, bang a le lungsim siangtho takah a om tak ciangin ah Jesu in ah amah tawh kithuah nuam a sa na hi mawk hi. Tua tak ciangin ah tua mun panin ah amah in ah a quality na dong lo ahi ve. Maw, a qualification te na dong lo. Nang buai tua zah ngah cin cihte na dong masa het lo. Tua hi in ah bangzah takin ah Pasian tawh i kizopna taktak thusim pen tuni in ah hong gen nuam ing ei. Lai Siangtho na simsim le uh cin, na neih na lam khempeuh na bei lawh zongin na zon ding pen bang ci ta? Pilna. Tua pilna pen neih le lam na bei zawh lawh zonga na zon ding pen pilna ci. Tu laitak ei leitunga om nu le pa hi zong, u le naute in ah pilna ci. Leitunga sang hoih penpente khawngah kikah. I pil tuan hia? I pilnate koi ah? Tua hi in ah Paunak sungah na en le uh cin, pilna ahi kei mah ci ei Pasian in. Amen. Tua pilna a cihcih pen tua degree te hi lo ei ve. Pasian in a cih maw, Pasian in pilna a cih pen leitung degree te a gen nuam hi lo a, pilna ka cih pen amah amah, amah le amah kigenna. Tua hi in ah tua koih ding. Amen. A gam le a dikna zongin ah tua Pasian mah nambat khat a koih ding a deih manin ah pilna tawh amah hong kigenteh pen pawlkhat in kilakhial thei zel in ah, leitung sang lam, leitung pilna lam kisa in, leitung pilna lam a tate makaih lua kisa, Pasian nangawn thupi don zo lo. Mete, pilna deihsak lua nute in lai zong sim thei lo in ah, amah tate pen lai zong uk vet lo. Lai sim ding nangawn zong kizo vet lo pipi pen a na taka sang kahsak. Tan 10 na tun masiah, themkhat a le tan ciang bek hi lai ve. Tua teng sang in ah i tate uk bang hiam? I tate pen bang lamah makaih leng lawhcing ding hiam? Maw, uk lopi, sang kah khawng, lai sim khawng uk lopi a i makaihkaih hang a tawp zong tung tuan lopi e. Maw, tua in ah, tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah pilna a cih pen bang hiam cih lungngai leng Paunak sungah kimu thei hi maw. Pilna hi kei mah na ci mawk hi Pasian. Tua ahih manin ah pilna ahi zong, siamna ahi zong, bang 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 i deih zongin ah a tawptawpna, nambat khat le nambat tawpna Pasian mah thupisak masa leng i lampi ding khempeuh a neipa amah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i pilna i siamnate thupi masa lo a, Pasian adingin ama thu a mang ngeungeu, lungsim siangtho taka Jesu tawh a kikhawl Peter tungah ka tuute na kem in ci mawk hi. Tua ahih manin tuni-in i siate zong khat veivei ciangin ah pilna nei kei kha thei mah inteh, a laitan uh zong na sangkhol kei mah inteh. Ahi zongin Pasian in ah Jesu in tuute na kem in ci a sawl ahih khit nak leh, mate, a sawl ahih khit nak leh muang ahih cianga sawl ahi ve. I muan lohte na kisawl ngei lo e. Sem thei hi, sem zo ding hi cih Jesu in a na muan tak ciangin a sawl hi pan hi. Tua ahih manin ah i siate pen a pilna a siamnate kalkal lo ding hi hang. A diakdiakin ah ei khangnote maw, nupite, ei tengah om teng ci ni. I siate pen pilna zong nei lo, siamna zong nei lo ci-in ah a pilna a siamna a qualification-te en masa lo ding hi hang a. Jesu in bang deih hiam cih leh ama thu zui a, ama thu a mang, hong zui in a cih ciang a ngen a khia phekphek ngamte mah hi Jesu in a deih. Tua ding sia a kisam hi zaw hi hang. Amen. Leitung pilna khuak khawng hoih luan san ci taka sang le nang le kei tawh bang la tun gentehna i siapa bang mate, pilna thuak nga, bang a le buaih degree thuak nga bang nei hen la, pil cih takin pil le nang le kei tawh i kithuah theih lohna mel e. Maw, tua hi ciang Topa'n ei tawh kituak ding sia hong pia hi ve aw. Amen. Tua in ah i pil kei phial le zong, CMC te i pil kei phial le zong kihai thu tuah litlit ding e. Amen. Halleluiah. I hai le zong hai khawm litlit ding. Miksite banga hon tat neine ding, pai khawm liailiai ding, ne khawm liailiai leng tua kawm a maw gualzawhna om hi. Gualzawhna thusim pen mapan khopna sungah om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni i siate pen bangzah taka a pil a, a siam a, a nei kei a, a hau kei phial zongin i sia ahih khit nak leh sia a ci thei ding hi a, Topa mimal kim thupha pia ngiat ta hen. Tua ciang a nihna, tuute na kem in ci. Tuu i cih pen bangci dan tuu hiam cih themcik en leuleu leng ut hang ei. A Lai Siangtho munte pen a banban lem nawn kei ni, i hun cing ahih manin ah, tuu i cih ciangin ah Jesu in bangci hiam cih leh, a mangthang, a om lai tuu 99te sangin ah a mangthang tuu khat pen manpha zaw hi ci. I nuntakna pen, ei mihingte pen a man tuu tawh hong ciamteh hi ve. Tua in ah a tuute khat hong kim loh tak ciangin ah amah zong tuu zong dingin ah hong kileh kik hi. A dang 99te om lel ahih ciang amah lungmuang lel e. A om lo khat hangin amah hong kileh kik in ah tua tuu hong zong hi. Hong zon tak ciangin ah a tu zong a omna mun panin ah guam sungah kia ahih ciangin ah hong honkhia un ci-in ah hong kiko. Hong honkhia un ci-in ah tua tu pen hong hamham, a hamham ciang aman zong a mun gamlapi pek panin ah a tu i aw hong za hi. Tuucingpa'n a tu aw za ahih manin a tu omna hong theikhia mawk hi. Tuni-in ei pawlpi mite, i siate mahmah zong thungen zong pai ngei lopi. Maw, ahih kei leh thu dam loh ciang zong thu ngetsak ngei lopi cih khawng e, i om kha ngei hiam? I dam kei phial leh zong, kei dam kei ngei sia. Amen. Tua tu a kiko mah bangin nang le kei zong i siate tungah kiko ding e. I haksat ciang, i lungkham ciang, Sia aw, tutung pen tua dan thunget lunggulh ing, tuni pen tua dan kisam ing, tuni pen tua dan thu hong ngetsak lecin lunggulh ing ci-in ah tua a mangthang tu, guam sungah a kia tu a kiko mah bangin ah eite zong i omna munmun ah phunphun ding hi lo hang a, siate tungah, Sia aw, thu hong ngetpih in, tuni-in tua kisam ing, tua ci ing ci-in ah eite zong tua tu mah bangah a kikoko ding tute hi hang. Tu i cih ciangin pen amau saupi mu lo ci ei ve mate. Saupi mu lo ahih ciang amau pen hih pan hih tan khawng bek mah a mute ahih ciang khat veivei ciang guam sungah kia thei mah hi. Tua mah bangin nang le kei zong khat veivei ciang i tha nem thei e maw. I tha nem thei, khat vei le guam ah i kiat hun om ding. Khat vei le tui sungah i kiat hun om ven cin. Ahi zong tua dan i kiat ciang i thanem ciang i thanemna ei le ei kithei ding. Tu in ah ka pu aw, hiah om ing ei ci-in a awt mah bangin ah nang le kei zong guam sungah i kiat a le zong, Sia aw, kei tu laitak tua guam sungah kia ing. Sum le pai haksatna guam sungah kia ing. Silh le ten haksatna guam sungah kia ing. Nek le dawn haksatna guam sungah kia ing ci-in ah i siate thungenna a sam dingte hi hang. Halleluiah. Tua dingin ah Topa'n siate tungah tavuan a piak, ka tuute na kem in ci-in ah tavuan a piak hi. Tua in ah dena i Lai Siangtho sim a nihna sungah en lehang, Pasian in mihingte tungah talent, sep ding a tuamtuam hong pia in ah, tuate sungah pawlkhatte hi leh thuhilh, pawlkhatte hi leh thungen, pawlkhatte hi leh pawlpi kem ding ci-a mate, ci-a kipan in ah Pasian in pen sep ding a tuamtuam tavuan hong koihsak in ah, tuate sungah tuni pen i siate, Pasian nasem siate i pahtawi ni ahih mah bangin ah, tuni in ah Pasian nasem a biak, pawlpi kem cih zong mi khempeuh in sep theih hi lo hi. Tua i genna mah bangin Pasian in ah mi pen a mun tekah koih ei ve. Tua koih in ah tua amau mun tekah, amau sep ding tekah koihsak hi. Tua pen koi tengah zong kimu thei lai hiam cih leh David te pata nuntakna en lehang, David bangin ah biakinn khawng lamkhuan ngah lo ei ve. Tua hi ciang aman pen pawlpi etkhuan ngah lo hi mawk ahi ve. Tua in ah Solomon hun ciang bek a biakinnte kilamkha hi pan. Tua in ah pawlpi kemsia i cihte khawng zong amah ut thu hanga pawlpi kemsia khawng kingah thei hi lo e. Pasian teelte bekin a sem thei hi ve. Halleluiah. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Tuni in ah Topa'n kum 4 ciang bang hong tonpih khin ahih leh i siate pen bangzah takin thupi hiam? I siate Topa teelna om kei leh tuni ciang hong makaih zo dek lo e. Mate. Tua ahih manin ah bangzah takin ah a pil a, a siam a, a siam kei a bangbang ahi zongin ah hong makaihna nuai-ah a gamtang nang le kei in ah tua siate pen it siam, zahtak siam in ah thupi siamsak lehang, amaute in zong eite lakah nuam hong sa in ah i vekpi in ah makiton a eite pen a khangto khawm dingte hi hang ci a kigen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah bang hangin ah siate pahtawi huai hiam cih en suk leng, a ban hong suaksak suk leh. Bang hangin ah siate pahtak, koici bangin ah, bang hangin ah siate pahtak, pahtawi huai hiam cih maw? En ni. Tua a banah. Ya. Thessaloni masa a lian 5 a neu 13 sungah en lehang maw? Siate pen it ding. Amen. A Lai Siangtho sim khawm ni. Gitlohna lamsang kuamah kithuk loin note khat le khat tung le mi khempeuh tungah a pha kibawl ding ngaihsutpi in nei un. Halleluiah. Tuni in ah i siate pen it ding hi hang. Khat le khat ki-it ding hi hang. Tua ding pen Topa lunggulh hi. Amen. Khat le a nihna ah, thupha bawl ding ci ei, Galati a lian 6 a neu 6-na ah maw? Simkhawm ni. Pasian thuhilhna a za mipa in ama neih na hoihte khempeuh zong amah a hilhpa tawh zangkhawm ta hen. Halleluiah. I it mite pen na i neih khat peuhpeuh i zat khawmpih nuam hia? Hua tengah i muhdah mahmah mi khat pen ka laisai tui sikhai khat nong i suah ding haksa sa hi pen. Mate, tua in ah i it mi khat, maw, I inn mi khat pen inn a i puante a kipan mate i bombite, hih na teng le lo leh hih na teng lo kici mate, hih na si lo kici thei ve. Tua hi inah, amah Pasian i itna tawh kizui inah, bang a leh i it mite tawh pen na khat peuhpeuh kizang khawm thei, kisem khawm thei hi cih mate hih mun pan kimu thei inah. A thumna en suk lai ni. Korin masa lian 9 neu 14 na, vak ding ci ei. Halleluiah. Kei sim khawm ni. Tua mah bangin lungdamna thu a hilhte in tua nasepna mah panin nuntakna a ngah nading uh Topa thupiak ahi hi. Halleluiah. Siate pawl khat veivei ei, pawlpi mite inah ka sawma khatte koi cia le, ka sumpi piakte koi cia le, a ngaihsun khawng om kha thei zel hi hang ei. Tuni inah en Pasian ading sawma khatte i khenkhiat khit ahih nak leh mate, tua pen i siate ading, i siampite ading a kipan inah tua pen amau khut sung hi ta. Pasian inah hih nasepna, ama nasepna tawh kizui-a siate i vak ding pen hih tengah thu hong pia hi ve. Maw, a nuai penpen ah Topa thupiak ahi hi ci mawk ei, khauh pai ei ve. Halleluiah. Tua hi inah laphuakpa in bang, tangthupha tangkopih ka nek muhna ahi. Pasian thu gupkhiatna genkhiat pen pawlkhatte ading i nek le zon, i nek le dawn zonna, tuate nangawn zong Pasian phalna vive hi. Maw, a pualamah sum le pai deih mana i sep i bawlte bel, tuate bel gen thei khang maw, en mi lungsim lungtangte mu lo i hih maninah, a citaktakah a semte adinginah tua pek khat pek nih i ngah pen Pasian phalna ahi ve. Nang le kei pian ma peka Lai Siangtho hun lai peka Pasian a phalna omsa ahi ve. Tua ahih maninah i siate ahi zonginah, kua sia kua sia ahi zonginah, pek khat pek nih a muh ciangin eite haza mawkmawk thei lo hi hang. Hih pen Pasian thupiaksa hi. I siate a gilkial lai le zong a na vak ding nang le kei hi hang. Amen. Halleluiah. Tuni tengah pawlpi mi li le nga i om lai sia i siate an ngawlsak lo ding hi hang. Amen. Halleluiah. Koi a ban a pai ni ei. Hebrew a lian 13 a neu 17, a thu mang ding ci ngiat ei. Kei Lai Siangtho ah, na makaite uh thu na mang unla, a genna uh bangin gamta un. Pasian kiangah amaute in na nasepnate uh a pulak ding ahih manin, tawlnga loin note hong lunghihmawh tawntung uh hi. Amaute thu mang le uh cin, a nasepna uh ah lungdam mahmah ding uh a, mang kei le uh cin dahpipi in na sem ding uh hi. Dahpipi in a nasepna uh note adingin zong phattuamna a om tuan hi lo hi. Topa in hong hopih ta hen. I siate pen a thu mang ding ci ngiat e. Tuni in sia i cihte zong en lehang, a vekpi mah vua, eimah bang a mit nih nei vive e. A nak bang uh zong ei a sanga, ka nih nih a golsa tuan lo pia. Mate. Eimah tawh kibang e. Mate. Tua hi na dena i gen mah banga sim beng zong kimci cia tangzang kiguan i cih mah banga sia ahi khit nak leh ei a nungzuite in a thu i man siang kul hi. Nang le kei zong zing mah cianga sia dingte e. Tulaitak nang sia na hi kei zenzen lo zong na ta khanga sia hong hi ding e. Tua hun cianga na tate ahi zong nang khanga ahi zong mite in hong zahtaksak theih nadinginah nang tua khaici tua kipan na tuh kul ahi ve. Halleluiah. Biakpiakna sanginah thumanna a deihzaw Pasian hi. Ken tununga hiah ko khuate, home cell na sungah bang gen ka hiam cihleh, Zozangte pen lasiam kiukiu khat le nih ki-om. A diakdiakin a tamzaw in i thei. Na kum tam sim na mel zong ham pian ta cihte pawl maw? Tuate khawng zong Zozangte ve. Siam mahmah. Ahi hanginah Zo, leitung ci kei nei, Zogam sungah Zomite i theihpih ding zah a sina kuamah ki-upload zo lo e. Tua pen bang hang hiam cihleh ken tunungah mate ka thungetna panin ka kha mit ka muhkhiat pen bang hiam cihleh, bang hang na ki-upload zo lo i hiam cihleh, i nu i pate panin amau tua khaici na tuh lo mawk ahi ve. Halleluiah. Tua in a mi khat hong lawhcing e i cih leh amau a nu a paten bang hun lai pek pan a khaici na tuh khol. Tua khaici pen a taten a at na hi mawk ahi ve. Tuni nang le ken zong siate na zahtak a, siate i zahtak siam a leh tua khaici pen i tu i tate khangah a at ding hi hang e. Tua hinah tua bek tham lo Pasian ei khangah hong atsak nuam le zong at thei lai e. Tua ahih manin tuni-inah thupha bawl dinginah Pasian te i a thu a mang kim dingin Topa mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tua in ah amaute thu mang leng amau zong nuamsa, maitai takin eite tawh kikhawl in ah nuamtaka Pasian sungah nuam kisa khawm thei ve. Ahi hang a thu mang kei leng amau pen a sia khat hi sam ka hih ciangin ah a bangbang ahi zong na meh ahi a in pai ning ei, va sem ning ei. Tua pen bangci hi a tawpna penpen dahpipi in a nasepna uh note adingin zong khattuamna om lo ci lel ahi ve. Tua in ah nuamsa lo pipi in eite laizangah i siate hong gamtang le eite ading phattuamna om tuan lo e. Maw, tua ahih manin i siate thu mang ding, lungkimsak ding, koici bangin ah mang ding cih pen bel a hun zui in ah om lel inteh maw. Tuni-in ah siate ci kei ni, kei mahmah zong khangno sungah makai khat ka hih zenzen hangin ah, tua ci ni ei, tua ci ni ei, hih ci ni ei ka cih ciang amau hong mang litlit man a tuni ciang a kilawhcing ahi ve. Tua in ah makai hoih i suah nadingin ah a masa in ah nungzui hoih i suah phot kul hi. Amen. Nungzui suah ding pen haksa lo. Jesu nungzui 12te ama nungzui ahihna ciang tawh haksa lo a, ahi zongin ah nungzui hoih, nungzui citak a suah ding pen haksa hi. Pawlkhatte ahih leh Judah bang hi leh mete, a nungzui ahihna citak lo bek tham lo in ah amah le amah nangawn a kithat cih zen in ah nungzui ciang tawh lungkim ding hi lo a, tuni in ah nang le kei pen nungzui hoihte i suah ding Topa in hong deih hi. Amen. Kha le a ban ah paisuk ni ei. Efesa lian 6 a neu 18, thu ngetsak ding. Khat, nih, thum. Tatsat loin Pasian mi khempeuh ading thu na ngetsak un. Halleluiah. Amau siate zong mihing mah i cianga tha nem thei e, lungkia thei e, haksatna tuak thei. Tua ahih manin ah thu i nget ciangin ah tuni zan lum i hi a, zingsang tho i hi zongin ah i siate ading thungetna phawk tangtang ding hi hang. Amau zong zi le ta tawh innkuan tawh hi ta ahih manin ah haksatna nang le kei in ah yakhainong khat i neih le amau a yakhainong nih hi ta. Tua ahih manin ah i thunget ciangin ah siate ading zong thu ngetsak zel ding pen tuni in kei kong cih hi lo, Topa hong cih hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah siate i thunget ciangin ah siate phawk zel ding hi hang maw. Tua in ah a ban ah Timote masa a lian 5 a neu 17, huh ding. Huh ding ci ei, bangci huh ding hiam? Simkhawm ni, khat, nih, thum. Pawlpi sungah ukna le makaihna siamin thuhilh le thugen hahkatna tawh a thuah upate pen thaman a zah nih piak ding kilawm hi. Amen. Tuni na piakkhiatnate khawng Pasian kilawm a sa hi ve. Eite thusiam hang hi lo. Eite neih man hi masa lo. Topan kilawmsa, Topan kulsa hi mawk ei. Tuni in i sepkhiatte mete. Tua hi in ah tuate khempeuh zong Topan thupi sa hi. Amen. Tena i gen mah bangin ah tuni a na tuhkhiat sum le pai, tuni na piakkhiatte khempeuh zong hun khat ciang a gah at ding nang le kei hi ve. Amen. Lungdam ei, a ban ah pai ni ei. Thuhilhna lian 5 a neu 6. Gensia lo ding ci ei. Khat, nih, thum. Khial kha ing ci-in Pasian siampite mai-ah na gen ding kisam kha ding ahih manin na kampauna hangin khial kha kei in. Tua ciangin ah, a ban om lai in ah, tua ken a saisai a kong lak ziau hi maw. Tua hi in ah i kampaute khial kha lo ding ci ei siate tungah. Amen. Mihing i cianga bel khat vei i khialh khak hun zong bel om ven cin, ahi zongin ah i hih theih lai siah. Na lei mahmah hi, na lei mahmah cih dan ah maw. Tua hi in ah i siate pen gensia kha lo ding. Bangzah takin tun gentehna i siate khat hong gamta khial hen la mi kiangah va gen ve. A tua, hih siapa maw tua ci ven. Hong kici lo ding, bang kici ding. CMC te siapa hong kici ding. Tua CMC a cihna sungah nang na pa hia? Pa. Kei ka pa hia? Pa. Ei teng mah beng thei tuan lo. Tua ahih manin ah i siate bangzah ta a thanem ahi phial a, a hoih kei phial le zong a gensia lamah pa lo ding Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Khat le a ban ah paisuk lai ni ei. Paikhiatna a lian 17 a neu 12, a khut uh domsak ding ci ei. Amen. Koi, sim ni ei. Khat, nih, thum. Ahi hangin Moses a khut kham hi. Tua ahih ciangin amaute in suangtum khat la-in ama nuai-ah koih uh a, tua suang tungah amah tu a, Aaron le Hur in a pangkhap tuak panin ama khutte len uh hi. Tua ahih ciangin ni thum mateng ama khutte kip hi. Amen. Mosi pen a khut a lap ciang gualzo ahi ve. Gal hong zo uh. Ahi hang amah zong mihing ahih cianga a khut a kham dia. Kham. Ahi hang na gal zo nuam ahih cianga bangci Aaron le Hur in a khut a langkhat tuak pan domsak. Amen. Tua in ah i siate in khut a lap zawh nadingah a khut a dom ding nang le kei hi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Dena I chairman nu Lai Siangtho simna mah bangin mate, kei pen lei hi nge, pumpi tawh kisai keng, kei pen khut hi nge, pumpi tawh kisai keng, kici thei lo. Pawlpi khat i cih zong pumpi khat mah tawh kibang ahi ve. Tua ahih manin ah i siate, eite i lawhcin nadingin siate thungetna kisam a, i siate thu a nget zawh nadingin nang le kei in a khutte i dom kul ahi ve. Amen. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin i siate a dom kim siam ding Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Kha le tawpna ah Khangtang Thu Masa a lian 16 a neu 22, sukha lo ding. Simkhawm ni, khat, nih, thum. Ka sathau nilhte lawng kei unla, ka kamsangte tungah siatna hih kei un. Giap le lam aw. Topa in siatna hih kei un hong ci giap hi. Tua hi in ah, tua ahih manin tuni in ah i siate bangzah takin ah a khial ah a cing kei pen phial zong a, amaute tungah siatna bangmah a tun lo pawlpi mite i hih ding Topa deih hi. Tuate khempeuh pen tei deih hi lo in ah Lai Siangtho in hong sawl, Topa in sem dingah hong deihte hi mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Topa in hong hopih kim ta hen. Tua hi in ah tuni in ah tua i gen teng tawh zong kicing mahmah hi. Aw, siate pen bangci ding, thu ngetsak ding, it ding, zahtak ding, sukha lo ding, gensia kha lo ding, a thu uh mang ding, kicing mahmah. Tua ahih manin tuate khempeuh a zui zo kim ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Tena sia chairman nu cih mah bangin ah kei zong ka ngaihsutna hong kibang e, kei zong ka lunggulh mahmah khat hi in ah, i vekpi ngiat in ci ni guai, khangnote, a diakdiak in ah hih tengah om khangnote, thugen siamte le mipilte in ah bang na ci hiam cih leh, minister, Pasian nasem masa penpen in kua hiam cih leh, i nu i pate ahi ve ei tungah. Amen. Tua hi in ah na nu na pate in ah nang le kei a dingin ah Pasian na hong sem masa penpen, Pasian thu i zak masakna penpen kua tung pan ahi a le? I nute i pate tung pan ahi ve. Tua hi in ah tuni in ah siate pahtawi ni in ah Pasian thu na zak masakna penpen na nu na pate den mahmah ciang ahi zong hopih inla, nu aw pa aw, tuni in ah siate pahtawi ni in Pasian thu ka zak masakna penpen nang tung pan ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tuni takin ah na vekpi un ka naute tawh ka ute tawh aksa na meh vo ci in ah Kawlgam sum 10,000 khawng khak na cin na nute na pate bangzah tak a lungdam tam. I sep zawh leh ka cihna hi ei maw, sep tak ahi. Tua 10,000, Kawlgam sum 10,000 cih pen ei lam sum a 50 khawng mate. Tua pen, tua i khakna veuveu pen i nute bangzah tak a, i pate bangzah tak a lungdam. Tua a lungdamna tungtawn pan eite ding thupha hong luang hi zen ve aw. Amen. Tua dingin tuni nang le kei in i nu i pate e, tua thu i phawk kha ngei hia khangnote in maw? Aw, ka nu tung pan hi mah ei, tua Pasian thu ka zak masakna pen ka pa tung pan hi mah ei. A masa penpen Pasian thu i zak masakna penpen, i pastor masa penpen i nu i pate hi. Tua hi in ah tuni in ah i nu i pate tungah thupha bawlin, nu heu hi na, na tua ci o, na tua ci o kici thei lo ahih manin ah, tu laitak eite tawh hong omkhawm, i nu i pate aitang a eite tawh hong omkhawm pen i siate hi. Tua ahih manin tuni in ah i siate nang le kei in zong thu ngetsak ding hi hang. Amen. Tua hi in ah den a worship laitak a bel siate in thu ngetsak ding cih pen ka lungsim ah hong suak in, siate in bel a banban thu ngetsak hi in maw. Tua hi in ah khat le khat kithungetsak tuahna ci ni maw. Tua hi in ah ei khangnote ngiat in zong siate thu ngetsak ding hi hang ei. Den a i genna om mah bangin i siate zong a khut uh kham thei e maw. Thungetsakna amau zong kisam. Zi le ta kawmkal ah ei pawlpi mi hih zahta thumang tawh mang lo tawh hong makaih hi lai. Tua ahih manin ah i nu i pate hi thei le tu mahmah bang i nu le i pate kiangah pai in ah, nu aw, nang hangin ah kei Jesu pen ka gumpa ka tanpa a san thei, ka san theih nading a lampi hong hilh masa penpen nu aw nang na hih manin, pa aw nang na hih manin ah ci in ah innkuan in ah khut kilen a thu ngen khawm leng ka ut hi lai hi. Tua hi in ah nang le kei in ah Pasian thu i zak theih nading a, Pasian i theih nading in ah i nu i pate tampi tak na thuak in ah, zan nangawn ihmu lo in ah khitui luang keuhkeuh, khitui tak keuhkeuh in ah i lupna tungah, nang le kei i lu tungah i nu i pate in khut hong nga in ah thu hong ngetsak keuhkeuh i nu le i pate hi. Tua ahih manin i nute i pate tungah tu laitakin ah melmuh in ah khut lawn in ah bangmah thupha kibawl thei lo ahih manin ah tuni in ah i siate a ding thu ngetpih ding hi hang. I vekpi in ah dingto in la khat sa in ah mate. Tuni in ah i nu le i pate in ah hong makaih, hong ompihna hangin ah khat veivei hih ciangah a kitungto hi in ah khat veivei tak ciangin ah i vekpi in ah hih a mailam ah i pai phei dia guai. I vekin thu ngen khawm ngeingai ni. A mailam ah hong pai phei vo. လင်းလင်းသော အရှေ့သို့ လာကြပါ။ Kei a mailam ah hong pai phei un la i vekpi in thu ngen khawm ni maw.